Ngala ju yosna wan la kapor baki breu ki shai khium ki ong hana hadu da wan ka fire brigade ka ying ka baplu kala ing khong khai dai nam dai na kita ka daun ka sawan ka ju barkhat ha khasi deng kum no ban snai kita gitir gitar ki device ha ka batang suplu ka ying ka kala su spray hi pur automatic ban pelit ya kata gading te ala mentang ya pai hakar guru ko khasi te udon ban snai kita gitir gitar ki device ha ka batang suplu ka ying ka kala spray hi bat kala pelit ya kata gading let us start. Oke, mentang ni kaino ya pikum no ba pinsnaya kene ke project mo. Te kitir ki ba pidon kam ha kene ke project kilong. Banengkong une udeu flame sensor. To bat nang tapate une 5 ball relay module. Uwe. Bat nang tapate une battery 9 ball battery R3. But nang tapade une battery holder lion battery 3.7 volt way. But nang tapade une switch. But nang tapade une water pump. To kini kitir ngalayo ngan bu syarut. But hang ne ngadon kam yo une jumper wire. Mo lightly ngala dep sina kum to. Ngan sim swaya une relay module. Hang ne kidon kipin lightly plus minus baru input mo. Tenang ta ngan sim ya kini ki jumper wire ngan si hang ne hasai jong ne ubade plus ngan si kumto basau bat ngan sim so uway ubayong ngan si hapdeng ubade minus tenang ta pade ngan sim so uway ngan si hang ne hasai biang ubade input la biang kumto ngan don kam ya kene ka box ngal adep sam thliu nang ne bat nang ne jaka syong switch bat ya une relay ngan bu hang ne ngan ai da kene ga glue khandit khanang bo unne kum to tok bat ngan pendai ya une hang tu to ya kini ki wayar pade ngan thep nang tu na kathliu ka bangala dep sam ngan thep nang ne na thliu ka bala dep sam mo ngan thep kum to kala thep kum to way r bat lightly kini ki wayar ngala dep thep kum ne mo topik teknik bayar lai teli kum tula biang nang tapade ngasim yang ni bateri ar teli ngan pendai lang haju ngan pendai da kene ga glue mo kenang baun dai to ngala pendai kum ni bat ya une bateri ru ngan install hapo kene ga box hi hang ni to nyan pendai ya uneru hang ne hapo jong kene ke box kum tu te hadin dalade kum tu ngan le kum no pe gini gwayar ar teli gidon basau bot boyong te une monos ngan iswa ngan pendai ya une basau ha une relay model ubade ha pedeng mo uskru bah pedeng ngan pendai hang ne tenang ta pade une waya uban le motor ubasau ngan pendai hasai hajan jong une mangala pendai menne hang tu mo uto de minus tenang ta pade ngan tai da screwdriver khnang bo unskem unnom lai tinggal adep kumne laskem bat yang une ubayang pade ngan pendai lang ha une negatif jong une wayar uban le kapom dengan kelain blak tip hang neru kenang bakan nom ya short mo to ngaladep ban kelain kum ne hang tu la abiang kum tu tenang tapade une battery holder ngan tep battery hang ne une battery pej bhau plus minus shwa pin tep to ngaladep ban tep kum ne bat ya une ru ngan pendai hapok kane hi ka box da ka jing irap jong kanega glue dengan pendai ya une hang ne kum tu to la skem te hang ne ru kidan ke wayar arteli ubasau ber boyong mo pe une te ya une ubasau ngan pendai ha une uba sasai jong une relay module mo ngan pendai lang hang to ya une ubasau kum tu te nang ne ru ngan kelain blak tip kenang bakan nom ya short to ngala dep ban kelain blak tip kum to bat ya une ubayong pade
ngan pendai hang no ha une u switch dengan tep yo une u switch ha kane ka thleu ko bangala dep sam kum ne kum tu to pe pi switch te ya une u boyong pede ngan pendai hang no ngan pendai hang ne te ngan pendai hang ne ha u switch kum tu te ulas kem sa una uway pede uwayar bawan na switch ngan pendai lang ha une ubah pedeng dengan khap nang ne khandiat namar bawla jerong palat to ngala khap kum to bat ngan pendai yo ne ha une uwayar ubah pedeng ubawan na urili mo tenang ne rungon kelain blak tip tiak khandiat kanang bakan nam ya shot uto bat uto mo to ngala dep kum ne tenang tapade ya une uswis pe une ngan on tok kala melai sau pi kamut kala trikam tongan pelip no te mentah kabasa setang une u flame sensor ya une flame sensor ru ngan pendai kum ju ubana sai ngan pendai ya u positif bat na pedeng ngan pendai ya u negatif bat nang ne sai biang ngan pendai ya u output na une u flame sensor to pe ngala de pendai kum ne gala biang tingan tap no menta da kane ka cover jong kane ka basa menta stang bangan lektis no alengin lektis rengkat ban nga menta ngala poi ha kane ka jaga bangan tes ya kane ka tiar ka bangan ladep sina pe kane bat menta ngin sakhi lang dala ki jong ki khmat ma phiru kum ju ki biwas pin sakhi ka trekam de kam trekam moแต่มันตาอยากกันให้เงินฟิตติ้งชัวขันเดียบหังนี้เงินโบอยากกันให้หังนี้บาดกับบันทึกกล้องเงินฟิตติ้งชัวอยากอุเนอูวอเตอร์ปั๊มไปในวอเตอร์ปั๊มอะไรเด็บจอยวายาร์คุมนี้แต่เงินฟิตติ้งอยู่ในวายาร์บางอะไรเด็บบุน่าดุมันเนี่ยแต่หากกบักขัดดูประเด็นงันฟิตติ้งอยากกันเองไซเรนอยากกับไซเรนงันฟิตติ้งหังเนี้ยขันเดียนบาดยาอุเนอุวะตะปมประเด็นงันเทปหังเนี้ยฮับปอเบอร์ตีกุมตัวโมแต่ยาอุเนประเด็นงันปันได้หังเนี้ยngala de ban fitting kum de kameramen ring swai na kaying mentangan thang no ya kane kaying da une ulai tar ban une mo ngan thang ya kane kaying kanang ba ko kan mi automatic kan spray bat kan pelip ya kena kading ke bami ha kena ke ying oke tem pai ngan pamben pai kena su aiding ke kala spray 1 2 3 4 pai kala mi pai tai sepelip ya kena kading tai sepelip kala aja pai tai sepelip kala aja yo yang pai kala aja te menta pade ngan plebiang pe kene kaying kam ing kene kaying namar bang ala pelip yo to keding tang su pelip kalaja dengan aiding biang season hana patol daw duli pe ngan aiding biang season keding hana 1 2 3 baik kalaman ngata su pelip kene keding pe kene keding kalaja pi kamun kene kaying ngaklem lai ai ruan kena kaying ngaklem lay pej ko kalaja teman tangan tes biang sasisin mo pej ngalang gijong di keman ngan aiding hene pej 1 2 3 4 pej kalamay pej giding pej giding lami kala pelip yung tawding katang sulip kena giding ka kala lip pej kading kala arit kala lip kumud ka ru kan namisu namar balay bakalong otomatik
feeling ini lo jogi keman ka galong otomatik mo ka pelip ya gading bat gading galalip ka tang sulip ka pro galalip mo pe ha pe minta pe mdon ei kala pelip ka ya gading hang ne lo yang te minta ka video tang gading ya sempat hakan next ni saja 1 khub lai sibun